Loi te ho, tujan phat na hi Lalboi Haokip Kuki channel la kei Chit Lungla Kinel teni khu kahin prank ding ahi in. Ati nga le chavang khu na stage a kikai lha thu na pha po hon chu. Kalung alhai poi, delete hon in kahin ti ding video khu. A delete nom am, lunghang am, iti mam na ve u hite. Chule i kinel na hon nong hi chomcha khat prank call kahin bol ding ahi in, chi masanga na vet diuva chu kahin koi ding ahi. Ana ngai uvin chomcha khat. Amani kinel na khosau ta hin chomcha kahin koi ding ahi, na ve uvin. Hello guys, tuni lha phat na jong hi, ama ban jong kit u hitin, tuni lha phat na bol ding pen hi, keini hi kong kinel hon ding, kong kinel hon na debate hi, YouTubers minthang tah, jam tah, Vahsi, mi jousen, khat khat in jong ngol hisa, khat khat in jong achi in ahi tia, ama hiti chu, ana sei jing hin, ati na chu keinin jong. Ama jong hi mi lunglai koi pen tah hi tah in ahi. Keinin jong kong kinel hon ding, khat hi, Vahsi hi angol hi kati hon ding, khat hin Vahsi hi aching e kati hon ding, kong kinel hon ding hin, ken, Vahsi hi, phat masanga jong chu, Vahsi dongma pa an kana kithan tah in a chu Vahsi kapanpi ding hin. Ama hin, kaloipa hin angol e tia chu hung pang ding tai. Tua hi ken kan pat pai pai ding tai na. Hello. Hello, dam dam na he o. Dam peh ti di jing e, kiphat lam sa a va. Kiphat lam ni ko. Ipi na bol ji lai u ta tulai? Ai, ipi jong kibol de ta hi. Sport ki mo ka. Ka ipi jong kibol di ha, te second hand ho po ta ka ju ji bu te ke. Oh. Kei channel la e. Kei Chit Lungla Kinel teni khun hi hon lou ha nangni hi. Lalboi Haokip Kuki channel khun hi tai. Lalboi Haokip Kuki. Hile, naloipa toh khun nabol khom ha, nachanga nabol ha? Ti chu ipi channel khun nakikop hon ham? Nakikop hon ham, ole nachanga nabol. Channel chu kei kachang sia na. Channel kei a bu chi. Ama achum na, kei a achum. Oh. Oh. Nangni namin hon kibang a ha, thakhat khat hi hon ha? Kei Lalboi Haokip tia kahi ka ja, kaloipa khu Lalboi Singsit tia na. Ahivang ama channel khu 617 koi ve ta. Seilou phat kanei chu o he o. Kiphat lam sa ipi thu ta hin sei tai. Kati na chu, kei Chit Lungla, nakinel hon a na. Naga kinel hon a kati chu min eidem nakikah a comment dunga na thang de do eidem nakikah a na. Nangni YouTuber khat video ta kana sem hon a ta nakinel hon ding vang khu nopmo kasa ahi. Ipi ta kibol to jing u ha? Ipi, ipi hile, ai che video, ai sem jong chu, che, nangho mi het khat jong nahi a. Ai che na bana, nang a kona, ai che kan sem a kona, ei jong, viewer hihen lang, subscriber hihen lang, ipi jong le, kimu phat hi a. Ken na. Mo na sa di jong chu ka he tho ei vang a chu. Henge lang ka na i debate ti a hi ki khat ni a na. Ka sei vang a chu, nang a kona chu. Tamtah ka mu ti di jong chu, viewer jong, adang dang hi i sep vang a upai um lou, hiche a kona vang chu kong khan to jep chu. Adang ka sei nom khat um kit in tin na he o. Hiti a na sem hon to la nei hetsah hon la chun na kei phal na bia ta a ka thu na sei na na bol hon ning kati na chu na ngai tang. Chavang Kut thu chu a sei sunga kona ei kikou lha thu kiti chu na. A thip mata chu, tu kei dinga jong chu, ga sei dinga jachat um ta thil chu, so dan hong ka hin hil chet ta chu na, ahi a hile ngai tang. Tua chu, ga sei na kei chu mo a earning dei na jeh in social media a hin ti hin, angol bang in ki um jong le na, ta ta jachat ki het tho va chu na he. Jeh a chu kei dinga nopmo kasa jachat um kasa dan dan hi. Kai, debate hi jana. En jong i jo nom ji a jong chu debate na hi ta hi kinel hi a. Thil khat chu goal ipi a jong le khat lang te jong goal a khum nom, khat lang te jong goal a khum nom chi banga chu en jong ama toh kinel a ya chu en jong jo te ding kigu ngai ta chu hin kila kom le le ana. Hin ki khat ni la. Ila chu ga sei dai. Nang de ga jong chu. Ngai ta kha ga sei kit ning kate. Lungset ta chu video kha nei delete pi hona tha ana bol hona chavang kut thu a se chunga i kikai lha ho khu na kat hona adang ho an tha ana bol kit hon dai lungset ta. Nga hi a chi vang chu va nu mo se hi o a theng ta ai chi a chi lei lei khu. Viewer hi han lang thil i chi a kuna min ei hi a chi a delete. Amo mo a channel kisim khat ko khat vei le delete ding khat vei le tha sip ding kiti vang chu kei jong kahi na jong ahi hen ka nom jong ka nom hi a chi vang chu. Ha sa heng le ja chan um nan te jong le. Min gel thim mai jing o va. Ka den, mi banga, mi banga. Delete, delete. Ngai tang, ngai tang. I kha, mi banga, ko ni ga tha pi na bai o me. Mi banga na, ngai tang o. Mi banga. Hello. Ka jai. Mi banga na. Ka ja chu. Ga sei dinga chu i tong chu um kit na tai mo khat nong chu. Ka ja chu, ka ja chu ke. Mi banga ken by force hong ka manchah lou chu o na. Nem heu cha ka sei chu o. Hicha nei ngaipi lou ahile, ole. Ka fans, na channel khu ka fans ho toh na het chu la mi tam a ka fans na, ka report ngap diu tam. Na kingap cha nam. Ya, ham lua, nang thu chu la, ba, ke vang chu, thil khat, pasal khat nin thil khat kibol a, thil bol le le, delete le le vang chu, nang en, ka channel na sumang nom am, i na lo nom am, yang ham lua, nang thu thu chu, chi vang chu. Vang a chu, ke vang delete hi ve tang. Yang ham lua, i ta report na bol nom jong le nang thu, nang thu thu chu chi. Vang a chu. Ke vang chu, chin nan bol a le vang chu. Nu mo na sa lou di chu, ke vang ka bol thei thei ka bol di chu. Ahi, ahi le. Ta, ei jong. Kipan til til a, hita hi. Thil hin ki i khat pan pan a tua nangin report i ding ka channel in. Eng nge, nangho chu YouTuber lin nahi tauve. Ka dia, ipi na bol got ta nang chun ga sei te, ipi bol thei thei ka bol han te chu ipi na bol got ta. Ipi ka bol chun, nangin na bol a le kei jong ka bol thei ti pa chu na. Ya ngai chu la. Thil chu, i kivet lha ta hi deu. Kivet lha kati chu na kison to te, ken jang jang pe na na. Sipai khut in nei pe doh in lang gam tin nei pe go jong na chun na channel chu report ka pe le kihou mi ka tam chu kichai ding a chu lap ta lou chu na, na boipi chu na. Ko ka sa hi e, chi a chu kei jong thil chu um chu la. Enge, nangin na bol thei a le kei jong ka bol thei ka ti hi nge, kei channel chu i neocha bou chu imacha lou pi chu. Ahivang a chun na. Nang mi a lin khat um a le ama sang a lin khat um e ti na. Het ngai chun na. He. Kei vang chu da theng pet na chu. Kei a khu min asuhset thei lou ding a ka koi ta chu ka chi so ka channel ho i long le chun suse but te hi ve tau chun. Nang. Bol mo, imacha um hi e. Thil jouse hi bol mo. Khat kan sei tham. Oh. Oh, kan bou chu a gel sa hi ta. Chu. Kei min a video da sep chu ti ta ani chu ka kipah val leng e, oh. Kipah val leng e. Mi lunghang lungngai ta hi na. Thil hi ta hi kibol ji lou di chu. Ka prank hi na chu. Ei la hi ta hi. Prank call kiti ho hi kihe kha lou lai hi o. Ka prank na hi dan chu ngai tang. Ka prank hi dan dan chu ka sei pe na channel a set di ka dei lou dan dan chu ka sei ta su na vet hi a vel la chun. Chi Lalboi kei tho a kinel hon ngol le chi a Lalboi Haokip Kuki na vet pe vo kati a na. Ka post e, ka reel sang ta chomcha ka post ka sei e na. Ana gel sei be o. En, ta bang lang in na. Kia kha lo he, o, prank call kiti lang i lu in jong. Ki he nai lo, na mo he, thim vang na thim mong mong ta ve. Na, ata lunghang na ba jing chu la. Kei vang ve tang mi na. Khantou ti ka nam mi ho, khantou ti ka dei dan dan hi ngai ta ngo. I khat, YouTube lang ha lang Facebook lang hi jong le na. Ijeh chu USA vang noi hao pen tia dollar chu loi lut lut jeng thei, na kiloi lut thei, che thei lang i nam sung hi khangtou le kati chu kei vang. Min jong ei dem dem la khen han ti lo, kol ho ban kei sa sa kho a man ti lo na. Facebook a dehset khu. 10 lo in lang, mu in lang, 1000 lo in lang jong le chun lhaseh le hung ding na. Kol ho khun 1,00,000 hom pen a lo u hi o. YouTube hi ha, 100 nga lo le hung doh thei lo na. He lam. Kei ang ani ni hin kilunglut hen lang ti hin bol thei thei na, sum mun thei thei kisa hen lang na, na ti lo o. Hi vang a chu chonset na chu bol deh lo ding na. Ei te Pathen kikah boi lo, ko le min nop nop Satan te chu kho kasa lo hi. Inchen sepna nam sung khantouna ding hi po le na. Chu kho kasa lo hi. Na lunggel li ne. Ba, aphai. Ahi le o. Hung machal ding um nang. O. Enge, enge le. Amen dam se se tan o, hung machal. Nei su lunghang man ne. Lunghan na thei jong lo chui ka i bol long chong. Ahi le. Dam se se ta ven. En kia ka ngap lo chu, ka lunghang lo le o. Ta lungdam leng ta le dam se se ta ven. Enge, enge le, enge, enge. Okay. Mangpha le. Nang jong.